konversasyon ozordi, nou pou fer li an de parti. Premyerman, nou pou zwenn avek de reprezantan NCC, kot nou pe koz lo selebrasyon 45 an depi zot legzistans. E dezyenm parti, nou pou zwenn avek de zenn, kot nou pou koz en pti pe lo zot progranm Commonwealth. Byensir, kwa sa, taler nou pou konnen. La pour le moman, nou zwenn avek de dimoun ki pa nouvo isi dan setting Bonjour Sesel. Detanzantan, zot vin donn nou en pti vizit kourtwazi. E premyerman, nou zwenn avek son sef egzekitif, se Madanm Yasmine Oumadji. Bonjour. Bonjour, Carole. Koman sa va? Mon byen, mersi. Bonzour bann dimoun ki pe ekout nou osi tou, bomaten. E Madanm Oumadji i ganny akonpannyen par en dimoun ki osi, detanzantan, i vin donn nou en pti vizit kourtwazi, me selman en pti bout an plis, se li in fer 21 an dan NCC e i ankor la ziska prezan. Nou zwenn avek Msye Gérald Imsam. Bonzour. Bonzour Carole, bonzour tou bann dimoun ki pe ekoute, sirtou osi bonzour spesyal nou bann staff NCC. Wi, parey ou dir, 21 an, pe touzour tenir labar, parey nou dir. 21 an, ou fini war preske trwa kar bann keksoz ki'n pase. E 21 an, ma zis fer sa, 21 an, anba trwa diferan CEO. Wi. Ou'n war sa bann levolisyon, savedir. Wi. Wi, letan mon ti zwenn ti 2004. E nou building ti la kot i ete Bel-Eau. Mon pa'n konn kot i ti ete, kot ex-Flamboyant. E letan mon'n vini, ti annan son patron, defen Madanm Geva René. E Madanm Padiwala ti la, premye, dezyenm CEO, Msye Matombe. E ti annan bokou, NCC ti annan bokou lenfliyans, en, lo bann paran, bann zenn. Madanm René, nou kapab dir ti en social worker. Li ki ti al rod bann paran ki pe negliz zot zanfan, bann papa ki pa pey alimoni pour zot zanfan. E nou ti ganny bokou donasyon osi. En, parey bokou dimoun i konnen, en, ti premyer dam, en. So, ti annan bokou bann donasyon, NCC ti annan bann donasyon zouzou, ti annan defen Msye Lib. Donk, nou ti kapab vann, ti kapab donate dan bann fwaye. E osi, annan bokou bann tenm, Child Protection Week. Mazin letan nouvo playground ti ouver, nou ti annan sa tenm Child Protection, See it, hear it and report it. Apre, annan bann lezot osi ki'n vini, Safe Technology, nou'n al dan bann lekol osi. So, en kantite, i annan petet mon bliye. E apre osi, i annan, kot mon'n vini, ti annan en board. E lo sa board ti annan 12 manm, e de ladan ganny apwente par board, par prezidan, e de ladan enn ti son chair, enn son vice. E zot osi zot zwenn avek nou CEO ki alepok, pour diskit lo bann way forward NCC, ankor enn fwa donasyon, bann progranm, e apre, la nou vwar ki board in dismantle, en, ki nou Act nou pe revwar depi dan bann 1980, me bann manm i la around. Apre, mon ti a kontan dir osi ki nou'n osi partisip dan regatta. Nou ti annan bon kontak avek Round Table. E letan nou'n partisipe, nou ti kree en Children's Village, ki nou ti le ki bann paran i met zot zanfan dan vilaz, olye ki zot mars avek partou, kot annan tapaz, al dan lalkol. Prezan, nou ti fer bann aktivite pour zot. E sa osi, paran ti kontribye en pti keksoz. Akoz parey nou dir, sa ki gouvernman ti donn nou pa ti ase, e nou ti bezwen sibvenir lo nou menm. Apre, mon dan seksyon terapi, nou ti vwar, mon ti vwar bann provisional psychologist ki ti sorti anba sosyal ti vin kot nou. Apre, bann letan, NCC ti pe ganny bann donasyon, nou ti kapab fer JOP, e nou ti ganny en sikolog Ostralyen ki ti vini. En clinical psychologist ki ti vini, e li, i ti ansarz nou seksyon. E tim in devlope, apre i annan ale, nouvo in vini ozordi, me letan nou get demann, demann ti annan, me selman ti annan ase nou pou kouver. Me la, si ou get ozordi, i annan en kantite demann avek bann problenm ki pe egziste, e menm si nou recruit de staff, still, nou annan, parey nou dir, en waiting list. Vwala, en pti pe parkour pandan 21 an, savedir ti pti, e Letan in evolye, NCC in grandi, in grosi, i ti annan pli pti gin staff, prezan i vin pli bokou staff, e vwala, ozordi, a ler aktyel, kot zot ete, anba direksyon Madanm Yasmine Oumadji, depi letan ou'n pran NCC, ki ou kapab dir, ki ou kapab dekrir? E letan mwan mon'n vini, mwan mon kapab dir i annan de servis ki NCC i donnen. Ler mon'n vini, actually, trwa servis. Premye, terapi, parey Sir Gérard in dir, terapi i en keksoz ki toultan NCC in donnen, bann sikolog, bann counsellors. E parey in eksplike, la nou annan set dimoun ki pe travay kot nou, senk full time, de part time. Be avan, dapre mon konpran, ti annan kat sikolog, counsellor ek sikolog. E sa en servis ki toultan, mon kapab dir, depi 40 an NCC pe donn sa servis. E mon kontan ki sa servis pa'n ganny aboli, parski i montre ou, parey Gérard in dir, i annan en waiting list, savedir i annan en demann pour sa servis. Me selman nou bezwen letan anba mon leadership, nou'n regarde ki mannyer nou pou donn sa servis. Parey la nou ti donn, letan nou ti annan Karen ki ti pe travay pour nou, nou donn Praslin, La Digue tou. Konmsi nou'n fer sir bann inner island osi ganny sa servis, ki ti annan osi, pa anba mon letan, anba previous CEO osi tou. Me en lot keksoz, kekfwa, ki letan mon'n vini, nou'n regarde pour dir, be, eski parey Gérard in dir, zot ti still travay dan lekol, eski ou zis war kliyan fas a fas, ti annan COVID, zot ti pe travay dan lakour, zot ti pe war kliyan lo telefonn. Konmsi nou'n evolye sa servis, nou'n regarde si nou kapab fer telephone counselling, si nou kapab fer group counselling, si nou kapab servi bann sikolog osi pour al dan lekol pour ed bann training officers. Apre sa, lot dezyenm servis se training. E dan training, pa zis pour travay ek zanfan. Nou travay avek bann paran osi. Nou annan de eleman dan nou training. Nou annan nou safeguarding e proteksyon zanfan. Akoz NCC, i pa sosyal li. I napa legal powers pour li aret paran, pour li aprann, you know, pour challenge paran. Nou, nou la pour fer bann prevansyon. E mannyer nou kapab fer prevansyon, se nou bezwen al dan bann kominote, dan piblik, dan lekol, fer bann sensitization, bann, mon apel awareness raising, lo proteksyon zanfan, lo drwa zanfan, lo safeguarding, lo parenting education program. Sa en keksoz nou'n devlope. Nou'n osi grow nou team training. Ler mon vini ti annan zis en dimoun ki ti en training officer, Fatma. Me la nou annan trwa officer dan nou training unit. Savedir nou pe grow dousman, dousman. Apre, trwazyenm, se Vilaz. Vilaz pa ti anba NCC li, President's Village. Be 2018, mon krwar, ler Children's Foundation in fermen, an Zanvye 2019, zot in anmenn staff Vilaz avek son bann batiman e tou son bann resource in vin anba NCC. Alor, ki ler mwan mon'n vini, ki sa ki mon'n vwar? Mwan mon'n vwar en organization ki ti byen etabli dan kominote, ki ti annan en bon repitasyon, ki ti pe fer bokou advocacy pour proteksyon zanfan, pour drwa zanfan. Selman, Carol, en keksoz ki mon ganny dir depi la, 2025, letan nou fer bann sesyon ek lakominote, sirtou bann paran, en keksoz paran i dir nou, ziska konmela mon krwar, Gérard, pour dir NCC in pran roten avek zot. E sa mon ti a kontan eksplik en pe sa. Mwan mon krwar, sa ki mwan mon'n vin zwenn 5 an pase, i vre, mon krwar ler zot in fer drwa zanfan Sesel, zot in entrodwir akoz gouvernman in ratifye sa UN Convention. Mon krwar zot in focus lo drwa zanfan, zot pa'n eksplike pour dir ler ou annan en drwa, ou annan en responsabilite. Mon krwar ler zot in fer sa sensitization, sa awareness, zot pa'n fer ase lo responsabilite ki vin avek nou drwa. Ou konpran? Mon krwar si ti'n fer plis lanfaz lo nou osi, nou bezwen pran sa responsabilite konman zanfan, konman adilt osi. Mon krwar kekfwa bann paran pa ti pou santi pour dir bann zanfan prezan pe misbehave akoz nou'n tir roten avek zot. Akoz pour koriz en zanfan, ou pa bezwen servi vyolans. I annan diferan fason nou kapab travay avek nou bann zanfan. Me ki NCC pe fer pour ranvers sa la? Pour nou ranvers sa, nou fer training bokou ek paran. Parey nou annan bann nouvo mo, nou ti fer toultan parenting education. Be la mon konnen Fatma ek son team, zot in fer, nou apel conscious parenting. E sa i en modil ou bezwen follow li, i annan kat modules, ou konpran? I pa zis en zour vini ou fer parenting education ou ale, ou bezwen sivre. E sa i fer ou konpran ou responsabilite konman en paran. ki ou bezwen fer. Epi i annan vyolans, i annan ou disiplin ou zanfan, i annan koriz zanfan, epi bat zanfan. I annan diferans sa. Ou korize, ou eksplik li akoz sa i mal. Epi ou donn li en pinisyon ki ou pa pe bat li, ki ou pa pe kit mark lo li, ki ou pa pe fer sa zanfan pour lavi antye, pour mazin zis sa vyolans ki in pas ladan. E li menm li prezan pour practice vyolans ek son zanfan oubyen ek bann dimoun around li. E sa ki nou NCC nou promot, konmsi annou pa ankouraz vyolans dan zanfan. Si nou, nou kontinyen bat nou zanfan, nou zanfan pou grandi pou bat lezot dimoun osi. Me si nou eksplik zot pour dir sa ki ou'n fer i mal akoz, e ou donn zot en pinisyon, me pa en pinisyon ki pou kit mark lo zot, ki pou afekte zot mantalman pour zot lavi, emosyonnelman, ou konpran? Sa ki NCC i promot. Si mon pa azout lo la, Madanm Majet, mon tann ou pe koze, nou pe koz lo training. Wi. Annou dir paran, bann paran ki pa vin training, akoz zot training i targeted, petet zot pou dan lofis, me bann paran ki pa vin ditou training. E sanmenm sa ki nou pe sey fer bann ti advertisement. E nou osi sey al dan kominote, nou sey swazir bann group, kantmenm nou pe dir targeted, vre i annan bokou paran ki pa pou vini. E nou fer sa, nou dir ek bann paran, ler nou train zot, nou dir, be dir lezot paran dan kominote. Apre, training i pa zis ek bann paran osi, i annan social worker osi ki vini, ki pran training ek nou bann therapy ek training officers tou, fer safeguarding ek nou, zot fer avek Gérard son team osi bann training. E bann social worker i al dan kominote, so fodre espere zot anmenn sa mesaz dan kominote tou. Apre nou travay bokou ek teachers osi, ek zanfan dan lekol. Fodre espere zot anmenn sa mesaz kot zot paran. An dot mo, ki nou pe dir la, a ler aktyel ki nou pe koze, NCC, wi, in evolye pandan sa 45 an, savedir la, zot manda, se pour fer plis sansibilizasyon. Wi. Wi. Mon ti a kontan azoute osi, go back en pti pe listwar. Nou ti war osi ki ti annan en kantite manrmay ti pe sey attempt swisid, wi, ka ti'n monte, e nou ti deside kree en hotline. E ti marse pour en pe letan, me apre dimoun i call zanfan, e bann keksoz ki pa fer sans. Prank calls? Pardon? Prank calls. Wi, wi, wi. So, apre nou ti deside ansanm ek CEO pour regarde ki nou pou fer. So, apre nou ti evalye, apre nou vwar pour dir be mental health i annan en hotline, sosyal i annan en hotline, nou dir be olye fer en ta kot dimoun mazinen be mon pou call, mon konfize ek bann nimero, donk nou ti les avek zot. E apre pour azout lo kote parenting, nou war nou pe travay osi plis avek Family Tribunal. Wi. E Family Tribunal, defwa i anvoy bann lord kot i dir sa paran bezwen al parenting. Sa paran i kapab pa vini. Be si i pa vini, nou ekrir en rapor, nou dir be msye ek madanm entel pa'n vini, oubyen si sa madanm i pa'n vini, oubyen sa msye pa'n vini. Akoz si sa madanm oubyen sa msye pe demann custody sa zanfan, oubyen access, zot pe assess eski i kapab devlop bann skill, i kapab okip son zanfan, me apre, letan nou anvoy rapor tribinal, ki prezan i pran desizyon dan final pour dir be ou anvi custody, ou anvi access, me nou anvoy ou parenting, ou pa ale. So, savedir i annan en body ki zot kapab bring sa bann paran to task. Akoz parey Madanm Margie in dir, defwa nou anvoye bann lenvitasyon pour vin parenting, zot pa vini. Konmela tou dimoun i dir ou fodre toultan sak fwa i al en workshop, fodre annan dite, kafe, snack, gato. Konnen? Tou sa bann keksoz, nou bezwen konmsi konnen pour dir be nou pa kapab donn tou keksoz. Wi. War? So, i en servis ki ou, si ou santi ou bezwen, ou vini. E manda NCC, depi tou sa letan i egziste, nou'n konnen, se pour sa i apel Konsey Nasyonal pour bann zanfan. Apre, i annan sa bout ki nou dir child abuse. Wi. Ki en gro size dan li menm, kot NCC i konsernen. Wi. Annou tir laliny lo la. Be lo child abuse ki parey sosyal, sosyal ki sa lantite ki responsab pour raportaz konmsi. Selman nou, nou fer sa sensitization, nou eksplike dan nou training pour dir, first of all, mon apel sa the three R's, okay? Ou rekonnet, ou record, you recognize, record, and you report or refer. Konmsi sa nou toultan ankouraz bann partisipan, fodre nou fer sa. Prezan sa child abuse, ler nou raporte, prezan sosyal, nou sirtou si nou ganny okenn suspicion of child abuse, nou annan what nou'n entrodwir kot NCC, nou apel en DSL, en Designated Safeguarding Lead. Nou pe ankouraz tou antite pour fer keksoz sa. I annan training ou fer sa. E nou annan en dimoun ki nou dir i nou DSL. Li tou keksoz ki nou, si nou suspicion, nou dir zot, kekfwa sa kliyan in vin kot nou, parey nou'n al dan lekol, nou'n war en zanfan, kekfwa in reste deryer, in koz avek nou. Premye keksoz nou fer, nou bezwen ekri, nou ekri en form. Prezan sa, nou fer nou DSL konnen, nou Designated Safeguarding Lead. Prezan nou deside si sa, nou bezwen fer ledikasyon konnen, si marmay dan lekol, si dan piblik kekfwa nou santi, parey Ser Gérard pe dir, i annan suicidal attempt, oubyen nou krwar i annan labi, nou bezwen fer sosyal konnen. Akoz sosyal ki fer lenvestigasyon, pa NCC. Nou, nou refer toultan. E nou ankouraz piblik. Parey ler nou ti war bann data ki dir child abuse, raportaz in monte. Pour mwan, i en bon siny sa, Carol. Savedir dimoun pe raporte dan pa kouver, pour mwan i en bon siny sa. Savedir, mwan mon dir, be bann training ki nou pe fer, bann sensitization, kekfwa prezan nou pe war son rezilta. Dimoun i annan konfidans, i dir, be ok, kekfwa keksoz pou ganny fer la. Alor zot pe raporte. Aprezan, in the future, mon ti a kontan i desann, me selman la pour le moman, nou deal avek. Alor, pour mwan, kot child abuse, en lot keksoz, labi, i depan ki kalite labi ankor i annan. Parey zot konnen, i annan diferan form. Be letan nou bann sikolog osi i deal ek sa bann ka, i annan ki parey konman nou gannyen, i annan suicidal attempt. Sa, nou pa met lo waiting list. Sa, Gérard i ava eksplik ou, nou bezwen war deswit. Si i annan sexual abuse, nou bezwen war deswit sa. Nou pa kapab atann, i en emergency. Be ler i annan neglect, kekfwa emotional abuse, nou ava donn apwentman. Be i annan ki konman nou gannyen, nou bezwen fer clear nou diary deal avek. Me Msye Limsam, be son limitasyon, etan donnen i koz, ki son limitasyon, i koz en pe problenm pour zot travay, etan donnen ki zot napa en stati? Non, nou, parey CEO i dir, letan nou fer nou meeting dan lasemenn, nou annan tou bann ka ki ganny prezante. E prezan nou'n entrodwir kategorizasyon, bann high risk, bann medium, bann low. E bann high, toudswit konman nou gannyen, nou prezante, ganny allocate. Me i kapab ganny allocate avan, nou meeting dan Lendi. Me si nou ganny en case Merkredi, nou pa pou esper Lendi. So nou pou vwar sa zanfan, nou annan nou bann provisional, nou annan nou part-time child psychologist. So nou pou vwar sa zanfan ek son paran, e la nou pou fer assessment. E si nou vwar pour dir nou kapab deal avek, kot nou fer en safety plan, paran i la ek sa zanfan, et cetera. Me si sa zanfan i dir ou, be mon annan mon mwayen pour mon fer, mon annan mon lakord, mon annan mon zet mon anba, mon sot devan loto, mon pou pann, mon pilil i la, la nou pa kapab dir, be al dan lakour, nou a fer safety plan. Nou bezwen refer li ek son paran akonpanny li kot mental health, e laba i annan bann dimoun ki pou fer assessment e pou met li anba lobzervasyon. So, la ki nou limit i vini. Nou pa pou kapab nou zwe dokter, zwe sepa mon kwa, nou bezwen sov lavi sa zanfan. Msye Limsam, mon tann ou dir ou annan en waiting list. Kantite zanfan i annan lo sa waiting list? Me, at the top of my head, mon pa mazinen, la bomaten nou annan meeting isi, me mon krwar i annan apepre en 20 koumsa. En 20, me ozordi kapab ganny allocate. Me selman nou demann paran la, vi ki paran pe ekoute bomaten, menm bann ki pe drive, pasyante, en, petet taler nou tann nou dir nou annan bann dimoun, me ki la, me nou annan de staff ki pe deservi vilaz tou, en, vilaz Prezidan, ki zot pa la de zour dan lasemenn. Donk nou annan en waiting list, me tou dimoun i ganny sa sans avan Desanm. Apre osi, zis pour dir, nou servis osi in al La Digue. I pa sa lannen, depi avan nou annan psikolog ki baze lo Praslin, me i deservi La Digue. Be la mon pe al fortnight. Donk, i annan demann. So, i annan moman kot mon absan, plus mon lo leadership team. Donk, i fer ki mon kliyan i diminyen pour mon kapab fer bann lezot management duties. So, zot dir bann dimoun, be, zot tou, en, kekfwa i annan i a dir, be, mwan osi mon ka i difisil, me selman letan nou gete, en marmay ki misbehave, i pa le fer louvraz, i pa le ekout paran, i reponn paran, letan ou gete avek en manrmay ki anvi touy son lekor. Ou regarde, be lekel ki nou pran avan? Lekel ki ou fer plis dan limedya? Pour le moman, zot napa en board. Madanm, nou napa en board. Madanm Omarjee, me selman zot pe travay lo, zot pe revwar, nou travay anba Minister Dyalog, wi. Wi. Ki pou annan dan sa Act, savedir diferan avek sa? Nou pou bezwen regarde si nou pou keep nou board, si nou pou bezwen reinstate nou board, epi oubyen nou pou fer en advisory committee, epi nou bann fonksyon, eski pou reste parey oubyen evolye parey nou'n koze. Parey en keksoz ki mon war, mon byen kontan nou ti entrodwir depi ler mon'n vini, nou ganny sa sans al war Prezidan ek en group zanfan. Enn dan sak lekol segonder, i demann Prezidan kestyon. Be la nou pe donn platform bann zanfan. Parey nou, nou anvi build, parey pa i annan SNYA ki fer National Assembly, son members, be nou, nou fer sa pti bout avan, nou donn bann zanfan S1 ziska S5 bann loportinite pour zot angaze avek bann politisyen, avek Prezidan. Parey en keksoz, mon proud to say, nou ti fer bann zanfan koz avek Minister Valentin lannen pase pour letan, mon konnen ti zafer bann Universal Day of the Child, ti annan nou bann festival zanfan. E letan zot ti koz avek Minister Valentin, en keksoz ki bann manrmay ti really, tou manrmay ti koze, zafer seve. E ler sa lannen mon byen kontan pour dir, be Minister in ekout bann zanfan. E I'm sure dan lezot platform osi, bann, i konnen lodyans in ekout bann zanfan. E ti byen pour dir, be at least NCC in anmenn zanfan pour koz ek Minister, zot ti challenge li lo seve, akoz nou bezwen koup nou seve pour nou aprann. Eski sa i anpes nou aprann? Si mon zis aret ou lo la, anmenmtan lo mani, ki lenpak, oubyen ki lefe sa dernyen rankont ti fer? Be sa rankont konmsi ki mwan mon war, parey zot ti demann Prezidan National Library, Prezidan dir zot pasyante, be la National Library in arive. Ti demann bann zafer Inner Island, bann rankont ki zot annan ek bann politisyen avek Prezidan, ti demann bann Inner Island, Praslin, ti demann La Digue, ti demann lekol, mon war pe arive. Ti dir zafer, letan nou vin etidye sorti Praslin, La Digue, i ser pour nou, mon war gouvernman pe look into that. La parey mon'n dir seve dan lekol, mon war Minister Ledikasyon in respond. Konmsi ki mwan konman en CEO, mon regarde, be i annan en lenpak bann pti konversasyon ki NCC pe donn loportinite zanfan ki en pe pli zenn pour zot angaze ek bann dimoun ki pe fer desizyon. Sa i enportan pour nou. Nou apel sa give a child a voice. Give a child a voice. Zisteman, en dimoun ki'n anvoy son kestyon, i dir give a child a voice, i en bon linisyativ ki NCC in pran. Mon ti a voudre nou ti ava kapab fini koze, me letan pa vreman dan nou faver, me selman ozordi nou ti pe zis koz an gro 45 an ki NCC in fer disi sela, e nou zisteman nou annan en temwen la ki annan 21 an avek NCC, ki'n rakont en pti pe parkour e nou konn manda NCC, e la plizoumwen zot pe fer plis sansibilizasyon, sirtou dan bann lekol kot zot pe pase, nou konn en pti pe zot manda. Micheline Sam, 21 an, pa konnen si ou ti ankor 21 an. Mersi bokou pour fer letan pour vin zwenn mwan, i riye. Mersi bokou pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten. Mersi, Carol. Egalman, CEO, mersi bokou pour vin fer sa pti letan pour vin zwenn mwan, pour nou ganny en direksyon kote NCC pe ale. In fini sot 45 an, nou pa konnen kote i pe ale, e la nou konnen kote i pe ale. E mon ti a kontan dir son sikse, son staff osi. Bann komitman, bann dedication, bann, konmsi mon kapab dir, ou bezwen dedicated pour travay ek zanfan. E mon feel very privileged depi ler mon'n vini ki mon annan bann group dimoun, bann staff ki anvi travay ek zanfan. E ler ou annan sa lanvi ek zanfan, ou donn tou. E mon remersi staff NCC bokou, staff Vilaz osi, ki travay bokou pour byennet zanfan. Sa, the success is due to the staff, the team working. Mersi bokou. 45 years plus pe vini, Msye, Madanm, Manmzel, ozordi bomaten, CEO, Madanm Oumadji, e Msye Limsam, ki 21 an avek NCC, ki ti'n zwenn mwan pour fer sa pti konversasyon 45 an. Mon pa konnen, kekfwa dan 5 an, mon a zwenn, mon a reenvit zot ankor, mon a dir ki mannyer NCC pe ale, me pour le moman, vwala en pti pe ki direksyon NCC pe pran. Bokou mersi. Mersi osi, Carol. E pas en bonn zournen ozordi. Mersi, parey. Mersi bokou. Mersi, Sesel. Sa ti nou premye parti topik konversasyon. Nou pou zwenn aprezan avek de zenn, kot nou pou koz en pti pe lo progranm Commonwealth. E E vwala, kot nou zwenn dan nou dezyenm parti topik konversasyon, kot nou rankontre de zenn ozordi bomaten, kot nou pou koz en pti pe lo progranm zenn pour Commonwealth, en konsey ki, annefe, sa lannen zot fer 10 an depi ler zot egziste. Ozordi bomaten, enn ki pa nouvo isi, ki nou reakeyir li ankor isi dan Bonzour Sesel, Fredo Dubel, bonzour. Bonzour, Carole. Konman ou ete? Pa mal, ou menm? Byen leve, byen dormi? Byen leve, byen dormi. A bon? Bon, ou konmsi antouzyas kou la bomaten. E Fredo, ozordi bomaten, ganny akonpannyen par en zenn fiy, all the way from Praslin, in koup lanmer, in ariv kot mwan ozordi bomaten. Miss Camilla Cupidon, bonzour. Bonzour, Carole, how are you? Mon tre byen, mersi, be ou? I'm good, good, thank you. Ok, lanmer mannyer ti ete? Oh, not bad, not bad. I flew over. So, yeah, the wind, yes, yes. Ok, ok. Vwala, en pti pe, e ou pou tourn Praslin ozordi menm, la? No, tomorrow. A, demen pou tourn Praslin. Ok, e Camilla in fer mon konpran pour dir kreol i bat li en pti pe. I prezant son leskiz, si i pe reponn en pe an angle ozordi bomaten, fodre aprann en pe kreol, Camilla. Yeah, yeah. Mon a train li. Fredo i dir, i ava train li pour en bon trainer. Yes. Byensir. E nou pe koz en pe lo progranm Commonwealth, 10 an sa konsey sa lannen, me selman li, i sanz tou le 2 an. Yeah. Nou, parey nou de Camilla la, nou lo sa platform for 2 years, and after 2 years, nou en lot de zenn ki pou ranplas nou, pou take up, and zot sipoze fer en nouvo eleksyon osi pou, for Yeah, you have a new executive committee and everything, so the whole structure changes. Yeah. Savedir zot manda pa terminen la, me zot fek pran? No, we just started actually August 2024. A, byento en an. Yes, byento en an. Byento en an. Ki Camilla in fer li pandan sa en an? Well, we've done several meetings with different government agencies. We've met with SNYC, the Youth and Sports Department. We've done courtesy calls there. We've met with the French Embassy. We've tried to hop on, that's what we try to do really, because we are only volunteers, so we have to sort of hop on existing platforms and try and advocate where we can there. Savedir lobzektif sa Youth Parliament li, i kwa li? Nou lobzektif i kot nou vin devan, nou koz lo lapar bann zenn, bann parey, bann keksoz ki pe afekte nou bann zenn, e bann keksoz ki nou anvi enplimante pour bann zenn, nou vin the voice pour bann zenn, e nou lo sa platform nou ede pour dir be bann zenn pe rod bann tel linisyativ, bann tel ideas, me zot anvi, konmsi kot nou, well, nou start up sa foundation, kot nou ede, me selman nou bezwen en pe plis lankourazman pour fer li, e plis sipor, me Camilla i kapab eksplik en pe lo la, akoz, well, i ti atenn en sesyon. Wi, wi, wi. So, we do have, more regionally, actually, within Africa, we have opportunities as the national youth delegates to attend forums, conferences that usually happen within the region, within Africa. And we have actually had an opportunity in early November, both Fredo and I, to attend a theme of jobs and youth innovation and entrepreneurship with the UNDP. So that was nice. And also in December, I had opportunity with the Pan African Youth Union to attend another conference in Ghana. So we really rely on external partners to sort of help us chip in to see where we can support the youth more. Zisteman, anything ki zot in gather laba, ki zot in gannyen laba, ki zot in anmenn Sesel, ki zot krwar zot kapab pratik li isi Sesel? Well, pour mwan, sa enn ki nou ti atenn Rwanda for the Youth Connect, i montre nou ki nou bezwen en bon pe inovasyon dan fason fer keksoz, e ki par inovasyon teknolozi, zenn i, konmela zenn dan sa lemonn ki nou pe viv ladan, zenn i enterese avek teknolozi e zenn i pare pour moderniz keksoz. So, mon krwar ki in plis ki gouvernman osi i met sa bann linisyativ, i met bann funding pour bann zenn ki pare pour kree bann keksoz ki pour ed nou, fasilit nou lavi toulezour. Yeah. Mon kontan ou'n al lo sa laliny la, plis inovativ, teknolozi, ou dir, ou ti a voudre gouvernman i fer sa. Me zisteman, a ler aktyel ki nou pe koze la, bann polisi ki annan, ki deza annan la. Eski i pe neseserman meet zot lekspektasyon? Not really. Not really. Mon krwar ki in ler osi pour nou asize, rod sa bann zenn e vin devan, ki nou kapab diskit ek zot lo sa bann keksoz ki zot vreman anvi vwar, sirtou lo kote teknolozi. Mon krwar i annan bon pe zenn la ater Sesel ki annan sa bann lespri inovatif ki pe ede pour moderniz keksoz pour nou bann zenn Seselwa e menm nou bann granparan osi pour ede, pour fasilit sa pour zot. Yeah. Ki zot ti ava anvi vwar an plis ki sa ki deza annan la? There was something actually, I will stick along the lines of what Fredo has spoken about. When we attended the session of Youth Connect in Rwanda, there was this innovation pitch that I saw. It's a competition that happened within Youth Connect itself, where you, the youth, you bring forward your idea, what you want to see, how you want to go about it, and you're here within the competition. If you win fifth, fourth, third, second, and first, you win a sum of money for you to be able to start up that business idea. And this, I think, really, it focuses on the innovation itself within the youth. It supports the youth, and it also brings something for the youth. So I think this is something along that line that I would like to see happen here in Seychelles. On our side, we've spoken to the Minister of Entrepreneurship, but we were not ready, unfortunately, yet for us to be able to embark on that project. Because we have a project actually that we're trying to go on with the Ministry of Education on AI within education, within sort of a digital club. But because we are volunteers, we have other demands also to meet within life. We didn't want to take two projects at a time. I think that would be a bit too ambitious. AI. Yes. Eski pou benefisye Sesel? For sure. For sure. It's something that, just like technology, we had people being a bit skeptical on whether technology was a good thing, whether the digital space is a good thing, how can we use it? But I think the more that we see the implementation of AI, the more that can facilitate everyone's daily life, not just specifically the youth. E nou pe koz en pti pe lo sa progranm ki zot in fer, byento zot pe al ganny en an, ki zot kapab dir, nou pe koz polisi, la ou'n anmenn AI, nou vwar, zot in vwar keksoz dan lezot pei ki petet pa ankor byen devlope. Isi Sesel, ki zot kapab dir, eski i pou ganny tande, i pou kapab a lavenir ganny enplimante? Well, mon krwar nou pe esey met en pe plis zefor pour ki bann keksoz ki nou pe vin avek, ki nou pe ganny sa, nou ganny plis sipor e nou pe push forward, ki mon kapab dir, pour nou kapab materyaliz sa bann keksoz ki nou pe vin avek. Akoz sa bann keksoz ki nou pe aprann atraver sa bann keksoz ki nou pe partisip ladan, bann forum, ot ki nou pe partisip ladan, nou pa anvi kit li zis pour nou. Yes. Nou anvi ki bann zenn la deor, zot ganny akse avek sa ki nou, nou pe aprann, kwa ki nou pe konnen, e zot vwar ki kalite travay osi ki nou pe fer pour ed zot angaze dan sa bann keksoz ki nou anvi Sesel i partisip ladan. Yes. Ki kantite angaze ou war bann zenn pe angaze, oubyen bann dimoun konsernen pe angaze? Well, from a rate 1 to 5, mon pou dir ou 2 and a half. 2 and a half? Yes. Lo 5? Yes. Akoz nou fek pe koze deor la. Nou bezwen en pe plis, akoz nou napa half sipor funding. Funding i zwe en rol ladan. So, petet, parey Camilla in dir, nou bezwen take one idea at a time. Nou pa pou kapab pran tou idea en sel kou, me selman parey nou ti a kontan bann minister, konmsi ki nou kapab apros zot, ler nou apros zot, konmsi ekout what we have, and then nou a kapab gete how ki nou kapab further along the dialogue, ki nou kapab enplimant sa ki nou pare pour enplimante. Yes. E annan en, mon mazinen, zenn ki pe text nou, i demande, ler zot partaz zot lopinyon, zot bann lide, eski zot al ver bann dirizan pour met ater? Yes. Yes, Camilla i kapab. Yes. 100% actually, because when we do our meetings, when we have ideas that we want to take on, we go directly to CEOs, directly to ministers, and then from there, how they want to delegate that, then we can move accordingly. But we usually go to the highest level that we can, and see how things can be, because we want to be taken seriously, you know. Yes. Be eski i ganny acknowledge, oubyen eski larepons ki zot gannyen letan zot al? Usually we hear the yes, we hear the yes, we want to be taken, yeah, yeah, it's a good idea, you know, but then it comes to, are you really taking us seriously when we're asking for a meeting? Are you putting that meeting this week, this month, or are you throwing it for next month, 2, 3 months down the line? You know, how pertinent is the agenda of the youth within your ministry, you know, within the government and within the country itself? That's what really needs to be taken into consideration. Me la zot pe al ganny en an, ozordi 10 an, sa lannen 10 an, eski i annan keksoz ki'n ganny dir, menm avan zot, konsey avan zot, ki tou le 2 an i sanze, ki zot in war in ganny fer, in ganny enplimante? Pour mwan, mon pa asire. Lo kote Camilla. I will sort of say the same. We have not really had contact with the delegates in the past in Seychelles, but this is something that we hope to change after our 2 years. We hope to have a really smooth handover with the next delegates who come right after us, to prevent this sort of being left in the empty space, you know. Yeah, konmsi nou anvi ki zot pa pas parey nou, konmsi nou, like, nou pas sa baton byen. Nou pas sa baton byen. Wi. Konmsi ou pe relay, it's been 10 years. Yeah, yeah, se sa. I annan dimoun ki'n demande, in dir, eski bann zenn i pe konsyan ki zot bezwen partaz zot lopinyon lo bann size la, in met en spesifik, global, size global? We do have, actually, with the CYC, we have an upcoming, the first consultative dialogue for the Commonwealth ecosystem. We have pre-event dialogues actually going on, and this is happening. We've just had one on Saturday and Sunday on different topics. I believe it was on digital skills and innovation. And now this Saturday, we're having topics on climate leadership and also on mental health on the following Sunday. So if you go to the Instagram page of CYC Official, you will see the poster. There is a link, you can register and you can share your opinions on a global platform where it will be heard, acknowledged, and acted upon. Kote pou fer sa, Sanmdi, Dimans? It will be done online. It will be done online. Yes, so there is a link on CYC Official on Instagram that you can register, and then you have the link for the virtual meeting sent to your email. I annan en dimoun ki pe ekout nou la bomaten ki'n demande, i dir, bonzour zot tou, eski i vedir ki President Awards Company, Duke of Edinburgh, i annan en lyen avek sa progranm Commonwealth? Not that I know of, no. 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 Duke of Edinburgh i en lot zafer, me sa enn ki la, li, ki nou pe reprezant Sesel, i de manm par sak pei ki pe reprezant zot pei dan sa forum, dan sa council pour 2 an. Yeah. E swivi en lot kestyon, dir, ki laz e ki mannyer ou fer pour ou antre dan sa konsey? Laz, ou bezwen zenn, ou bezwen la, a youth. Yeah, it's 18 to 35. 35. Yes, ou bezwen. Ki bann prosedir pour antre sa? Well, ou sipoze pe, parey, nou ti dan, mon ti dan 17enm, li ti dan 18enm cohort. Cohort. Ou bezwen zenn ki angaze e tre vokasyonel, mon kapab dir, ki ou kapab ede pour dan bann diferan aktivite ki ou'n partisip ladan. E la ou ganny selekte pour be part on the council pour reprezant Sesel. I annan seleksyon tou, savedir sa, ou pa zis ale. No, you get selected by SNYC. SNYC. They nominate you forward. If you have been, it depends on how engaged you are in your community and youth affairs. You get selected by SNYC, and then you take your oath on your online meeting and all that. So then you're officially appointed in your role. Fodre absoliman ou'n pas dan Lasanble Zenn? No, not really. No, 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 no. Not really, no. Bon, mon reponn sa kestyon sa dimoun osi ki'n demande si fodre ou bezwen pas dan Lasanble Zenn, savedir non, i pa really. Selman fodre ou angaze. Yeah, yeah. Anyway, be it in a NGO, be it just in your community itself, in your district, depends if who's selecting you sees you, you know. Me selman fodre, nou bezwen dir, fodre i lo en baz volonter. Yes. Napa nanryen ki ou gannyen, i lo en baz volonter, i ou prop fason fer, e la, apre, SNYC ki i mark ou, oubyen ou ki apros SNYC? No, SNYC has come to us. Yeah. Vwala, en pti pe ki mannyer ou fer, bann ki prosedir ki pou fer, me selman sa de ki la, zot la, zot kapab ganny 1 an. An mwan prosen, zot le de zenn ki pe reprezant Sesel aktyelman lo sa progranm Commonwealth, zot in fini fer de trwa vizit aletranze, bann vizit lesanz, pou vwar keksoz ki mannyer i ete. An swetan ki keksoz i ava kapab ganny reponn, bokou keksoz ki zot anvi, zot vwar, i ganny amelyore, swa i ganny fer, i ganny enplimante isi Sesel, swetan ki keksoz i a kapab, mon dir swetan, me ki keksoz i ete, i a kapab ganny fer. Me si ti pou zis Camilla tousel, without nobody else, ki Camilla ti pou fer right now dan limedya? Right now, what would I be doing outside of this? I say in this time. Ti pou sanz keksoz dan limedya. For me, it would be how we see sport, right? How we see sport, because, you know, being a former athlete myself, and also being a youth leader with the sporting programs, sport doesn't have to always be seen as something that is a hobby or vocational, right? You can have sporting within your career. You can be sporting journalist, you know, it's a really vast field, sports medical, all of these things. So I would say that sports for development also is really big on my agenda, so I would really be pushing for that. You can do sporting through campaigns, different campaigns, mental health, physical health, anything really, education. So I would say I would change the way sport is being seen within the world, I would say, within globally, within the Commonwealth, I can say. Eski vedir ki, sa vedir la ki mannyer ou pe get sport Sesel i en pti pe Yes, there's a lot of improvement, a lot of improvement to be done. Sport is not only a hobby. Sport is not only you go training after work, after school or whatever, as a side thingy, but it can be your full-time. Full-time job. Yeah, exactly. But there's a lot that really needs to be changed for that to happen. Si madanm, manmzel, pwennvi Camilla, mon pou termin avek Fredo, si ti pou sanz en keksoz dan limedya la. Wi, pour mwan, i ti pou kote lo lanvironnman. Akoz i annan en bon pe zenn, nou pa ankor ganny sa knowledge why ki nou bezwen pe protez nou lanvironnman. E pour bann dimoun osi ki aze, i annan i konpran sa, i annan ki pa konpran sa. Me selman nou bezwen realize ki nou Sesel, nou en pti pei. E mon anvi dir ek bann zenn ki la deor, sa pye dibwa ki zot war pe debout, i annan en ta valer par deryer li. E sa salte ki zot pe zete ater, i annan en ta keksoz, en ta lenpak ki kapab fer lo ou lavi, e lavi sa enn ki pe vini apre. So, pour mwan, mon krwar ki nou bezwen annan plis, akoz mon pe pran legzanp Rwanda, nou leve bomaten, nou pe al bann sesyon, nou pa war en salte lo semen. E bann zenn i pran sa serye, ki zot fer sir ki zot kit zot pei prop. E mon ti anvi anmenn sa lide Sesel ki nou konmans ek bann zenn pour ki nou kapab kit nou pei prop. E ed sa bann ki pe vini par deryer pour konpran how ki nou bezwen prezerv sa ki nou pour nou e nou lanvironnman. Sa ti pou enn mon keksoz ki mon ti anvi sanze e mindset nou Seselwa lo sa kote, yes. Ou krwar keksoz ki pou fasil, bann zenn, diferan persepsyon de bann zenn konmela, en? Yes, i annan diferan, but selman nou bezwen go somewhere, start somewhere, pour nou kapab arive fer li, akoz nou pa pou kapab zis asize, e mon pe lans lapel la deor pour bann dimoun ki pli o, ki bann ministers, PS, DGs, pour zot asize mazin lo la, e nou pare pour nou fer sa dyalog avek zot, kot nou kapab konmans fer keksoz ki nou, pour nou edik bann zenn, meyer fason pour nou kapab prezerv e protez nou lanvironnman. Si madanm, manmzel, Camilla Cupidon, Fredo Gibel, ozordi, si keksoz ti kapab sanze, se vwala, e anmenmtan zot pe reprezant bann zenn dan Parlman pour sa progranm Commonwealth. Mersi bokou pour fer letan pour vin zwenn mwan la, nou konnen en pti pe an bref, ki savedir sa progranm, kwa ki i reprezante e ki bann prosedir ki ou fer pour ou kapab al zwenn avek sa progranm. Mersi Fredo, ou osi, ankor en an pour ale. Yeah. I sanz tou le 2 an, me selman zot annan 10 an zot legzistans, an swetan ki tou keksoz ki zot pe anvizaze, anvi vwar, i a kapab, sinon pa amelyore, me sanz en kou. For sure, for sure. I dir for sure. Yeah. I dir, yeah, tou. Msye, madanm, manmzel, ozordi bomaten nou ti pe koz avek de zenn ki pe reprezant Sesel dan sa progranm Commonwealth. Bon kouraz. Mon konnen travay la, kot zenn i konsernen, me selman bonn sans. Thank you very much. We appreciate it. E Sesel, sa ti nou dezyenm parti topik konversasyon.